Otro día más que nos regala el Señor. Qué privilegio, qué gozo y qué alegría. Respira profundo y descansa en el Señor, porque Dios está ahí contigo. La palabra del Señor dice en 1 Corintios 13:4, el amor todo lo disculpa. Y es muy lindo tener siempre un corazón para disculpar, para perdonar, para ayudar. Deja de lado cualquier cosa, inquietud y mira con los ojos de Jesús, porque mirando con los ojos de Él se ve más lindo, se ve todo más precioso. El cielo siempre está brillando mirando con los ojos de Él. Las personas son hermosas con los ojos de Jesús. Efesios 4:2 dice: sean humildes y amables, tengan paciencia y sopórtense unos a otros con amor. No hay nada más lindo que la amabilidad y la humildad. El amor que fluye de un corazón sincero, no importa lo que haya pasado, lo que haya sucedido, piensa en las cosas lindas, no mires lo feo, mira las cosas lindas. No mires en el tablero blanco el puntico negro. Mira las cosas bellas que te han ofrecido las personas. Y Dios nos habla aquí en el trato con las personas. Estamos hablando de 1 Corintios 13 todas estas 2 semanas y Dios nos está invitando para que seamos como Él. Así que disculpa y perdona todas las cosas. Y cuando pidas perdón, especialmente a los hijos, les digo, no les digan a sus padres, discúlpame, papá. No, perdóname. Porque disculpas una cosa y perdón es otra. Así que te invito para que oremos este día. Señor, te damos gracias, maravilloso, precioso, hermoso Jesús. Gracias porque con tus ojos se ve más linda la vida. Ayuda a cada persona que nos está escuchando para que pueda mirar como tú miras. Lava el corazón, Señor herido, y permite que en cada corazón nazca el perdón, Señor, y la reconciliación. Espíritu Santo, sopla tu vida, sopla tu aliento, tu sanidad poderosa, desde la coronilla de la cabeza hasta las plantas de los pies a cada persona que nos escucha. Hoy desatamos sanidad total en tu alma, en tu cuerpo y en tus emociones. Y bendecimos la iglesia y bendecimos a Colombia y bendecimos a Israel. Declaramos libertad, presencia de Dios. Feliz jueves. Un abrazo grande.